وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi na isap kita niyo biya na sinagi waktu na ito ini insyaAllah. Dahil yari na yung guru mulia amin tagsuko si pagpatumtum waktu ini nak magpalukay at pagpunasya natin kanin. Mayroon marukay ng pagsyako din na sa Rahman. Walit ito po dahil siya na ito masyko. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره الذي أنعم علينا بنعمة كثيرة ظاهرة وباطنة، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للعالمين وهجة على الخلق أجمعين. صلوات الله وسلام عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى: ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maulidain dito mga kakasih sin Allahu Ta'ala tiranan. Yari na isab kami mga kamaumaasan sing kamu ha kabiaksahan. Humatud na isab kami ranap pangadyan. Maun pahadarat sing kamu. Hari indiin na sadya inabutan sin suara ini. Adapun in ayat ganap pengajian yatud namu maun padarat sing kamu. Ayat panagnaan pa ayat hikalima in ayat yadtu Suratul Baqarah. Mga anak apo tiranan, di ayat ini pagpakuyag sinallahu ta'ala haipod niya. Aula-aula pagpakuyag ha mga sila bariman usug
iwan beriman babai. Sebab karena sila ini wala nabugto inatay nila ti maalok pa Tuhan. Wala nabugto suara nila damikyan naglapal. Naghilala o nga nakabayaan si mahasut si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kato wala sila liyaul. Wala sila lisuan. Pito anggaw takbaran nila mag-ammal. Ini papahinang. Mahasut si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak apo hatiranan, sifat si mga beriman, kaita sin Allah subhanahu wa ta'ala, diha ayat ini. Tengukan na to mga anak apo impalman sin Allah ta'ala. Alif Lam Mim. Panagnaan ayat alif iwan lam iwan mim. Ini ni panagnaan huruful muqatta'ah. Huruf ini Allahu a'lam bimuradi. Allahu ta'ala tunggal da siya makaingat tingkanyuk-nyukan di na ipaingat kato kanin. Sakawa sumunod ayat. Zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Kitab Quran maha mulia hipapaingat kato taniu sin Allah ta'ala kitab yan la raiba fi. Quran maha mulia yan. Di manjari maghawal-hawal inatay mo. Di manjari maghawal-hawal pikilan mo. Karena iyan daing hatuhan mo. Damikyan di manjari maghawal-hawal atay mo, inakal mo, impituang gaw takbaran mo, haraakan iwan haliangan. La raiba fi, way paghawal-hawalan mo yan, min indillah, dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala. Imbar iman usog, iwan bar iman babae, way sila nagsak-sak, way sila nagduwa-ruwa, hakika biunnal nila baita farman sin Allah ta'ala hakatluan kajud. Nah, hudan lil muttaqin farman si maha suci maha tinggi Quran maha mulia yan pamandu panghidayat. Pakatan manusia tumagawa kaya hidayat tanda amuraim beriman usug iwan beriman babai. Hudan lil muttaqin. Dahil nga sababian hudan hidayat nabahagi siya nagdua. Hidayatul irsad awit ta'lim ini karwa hidayatul taufiq. Ini hidayat panagnaan kanabihan iwansin mapuasing kanabihan. Naraak sila manghidayat hatau, manghindu hatau.
Sin uno-uno na dahil Allah subhanahu wa ta'ala daakan iwan liyanga. Inaun kaniya, hinduan niya inway, patumtumun na inway, hidayatan na inway, paingatun niya hindi maingat. Amunad timpan man sinallahu ta'ala harukaing ayat, wa innaka latahdi ila siratim mustaqim. Sa bunal tuod palman sinallahu ta'ala in ikaw, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makahidayat kau, makapamandu kau, makapaingat kau, sabab hinduan kau sinallahu ta'ala, sin atulan magpandu iwan atulan magpaingat. Harap pakain paran kabayaan sinallahu ta'ala amunain saratnya. Ini karuah hidayat, hidayatut taufiq, suku na sin Tuhan. Anugharaan yung pangatayan ni. Na mga Tuhan yung pangasubuhi, siyong kianugharaan, amura im mga sila muttaqin. Hisin muttaqin, amura inhiminang sindaakan kiukuyakan, amura in limayo ding haliangan buka hamulka sin Allahu subhanahu wa ta'ala. Na parman sin Allahu ta'ala, hudan lil muttaqin. Panghidayat pakatan manusia, wirun manusia awam, sarawa innaka tayma'da, amura im mga muttaqin, yanugharaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, sabab nagihila sin atay nila, nagihila sin suara nila, nagihila sin pituang gauta baran nila. Uno'y sifat nila yan, alladzina yu'minuna bil ghaib. Parman sinallahu subhanahu wa ta'ala, in sifat nila yan, nagparat saya sila, hawala kita simmata nila. Uno'y pamarat saya nila, hakikatul iman. Watas di kutam, biyunnal nila ingkatan ding hatuhan, wala nila na biyunnal inding hatao. Bunalon nila sa ding hatao, bang ding hatuhan. Yu'minuna bil ghaib, piarat sa nila, in biyata sing karasul-rasulan, nakauna aula imbiyata sin junjungan alaihi salatu wassalam. In ghaib, wala kita sin mata. Sa biya sin sa kaula-ula, kita sin atay. Piarat saya sin atay. Nauno yan, amuna inadlaw kiamat. Tumag na inadlaw kiamat kubul. Tayan Tuhan. Dahil nga mga gaib. Amuyad to in sifat nila. Biyayta sinallahu ta'ala rihayatin. Sifat sin mga bariman usog. Iwan sin bariman bagai. Iyammalan sinatay nila kauhaan tagupat kajam. Harukun iman un. Mga anak po. Bang mabihad to. In manusia, di siya masasat sing kapil. Di siya masasat sing pagkupur si manusia, di babaw sing gumiini. Maita, kita si mata niya, hindi hababaw sing gumi, sakawa kita sin jantung niya, inhadlaw ka na. Bang hangga tutper sinimpangita si mata niya, di hababaw singgumi, dubulun niya impangita sinatay niya.
pangita sinatay niya, pamarat saya wala kita sin mata niya sarawa biya sin sa kaula-ula kita sin atay niya. Bang mabihatin dagbus niya mga anak kapo, madauhat niya indua karayawan, karayawan dunya, iwan karayawan adlaw akhirat. Bang di mabihad tu, hambuk dah. Kalasahan siya sintuan dia dunya. Maginum makan siya singkatan dia dunya. Sarawa tub-tub na sa jariya dunya. In paginum makan niya, in sarap niya, in lasakan niya, sumagawa adlaw akhirat wayna. Hinda siyura, wa kana bil mu'minina rahima. Amura mga bariman usugiwan bariman babae dahil di dunya sambil paadlaw akhirat. Yadto mga anak kapo ini kaisa. Bang sadya manusia na parayaw nila impamarat saya nila hawala nila kita. Mga anak kapo sila'y masanyang dia dunya. Nay, tawiro ni minang mangi, sa babaw nakikita kaniya. Yaw ni mga malaikat naraak kaniya. Di siya minang mangi. Di siya mawaya kapindahan, malaikatul rahmah, miya magad kaniya, madto pa malaikatul azab. Asabab sin, pamarat saya niya singaib. Di niya ipagganti, marayaw pamangi. Sabab sin pamarat saya niya, sin wala niya kita, sulga iwan nalka. Di niya ipagsambi. Na in sumunod ayat. In sumunod sifat nila, wa yuqimuna salah. Kaya titindog nila yung sambahayang. Na. Inma na piyati tindog nila yung sambahayang, iagad nila yung syarat, iagad nila yung rukun, iagad nila yung wajib, ingkatan tungod papakaradyaan sambahayang, iagad nila katan, in kabayaan sin nagdaak kanila. Wa yuqimuna as-salah. Tindog nila yung sambayang. Imapuas na dito, iapaluna sala. Hinangun sa dyan sambayang, kakabayaan niya. Nakita ko mga tuwang. In sumunod ayad to, iatuna sala. Madto sadya pa sambayang. Sa di niya raagaroon, ing kabayaan sinagdaak ka niya. Induayad to. Naghinang sin sambahayang. Iwan sin madto papagsambayang. Wala sila nakalamod. Hasipat si mga bariman. In sipat si bariman, yuqimuna sala. Hitindog nila yung sambahayang. Bukon madto sila papagsambayang. Bukon hinangon nila sa dyan pagsambahayang. Nawang sila miyad to. Di nila raakarunin. Miyadto na sadya sila. Kaya sa kaulaw ng lurok, miyadto na sila ng lurok, nangita-ngita. Yapaluna sala, wa yu'tuna sala, nakawa day nga sambahayang kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ampay ni kamatis sala, kaya tunayin rukun, kaya tunayin wajib, kaya tunayin syarat, kaya tunay in kasunat-sunatan zahiran wa batinan. Hakatampalan iwan hakasipukan. Dahil nga sabab yan, in magsasambahayang kaya tunay, tindog niya yung sambahayang, naagad na yung kabayaan sinallahu ta'ala, parman sintuhan, tanha anil fahsya'i wal mungkar. Kagausan niya puon. Ingin hawamaran niya
Dahil nga ruwa mangi sa lagulag. Dahil nga pa siya iwang mungkar. Bang niyari mapupo. Indua ini lubuin sa bayang ni. Lubuhon simpah siya. Tak kau tuan. Simpah siya. Pagjina. Pagjina sin mata. Pagjina sin suara. Pagjina sin 25. Pagjina sin siki. Di mamat. Hinhaulihan niya namad to na paaktual. Di mahinang si makasila yukimus sala amin itindog nila yung sambayan. Ampay niya palunas sala himinang sadya sin sambayang. Waya tunas sala madto sadya pa sambayang. Di nila karausan puun yung bihad turag po. Sabab zahiran hadyain kanila way batinan. Hakatampalan sadya way roon amuin ha. Ini buko na katampalan. Mga anak ka po, magkarunahan kita niyo si Mingod biyasin sa bahayang nila yan. Na, uno pembiyata sin Allah Ta'ala sifat nila yan. Wa yuqimuna as-sala wa yu'tuna az-zakah. Wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfikun. Sifat si mga bariman babae. Aon ianughara kanila sintuan uno-uno na rijiki. Rijiki ingat. Rijiki kusog. Rijiki pangalta. Uno-uno na rijiki. Ianughara kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uno yan. Piyag napaka niya. Napakawajib. Iwan napakasunnat. Ayan mga Tuhan. Yung sifat si bariman. Iingat niya. Puno siya kawajiban magnapaka. Puno siya kawajiban magsarakka. Puno siya kawajiban magsadyakan, iingat niya. Ang pemasa na ito ini, mataw din di imingat. Suway na sadya maabot, yung paghinang ang paimingat. Dahil nga sabab yan, marugtol nila, in parakala bukon marayaw. Nah, ampay bariman, hari pa sila himinang, iingat nila, unuin daakan, unuin liangan. Da mga anak ka po, wa mimma razaqnahum yunfikun. In uno-uno na ianughara kanila, bukon hirihil kataan. Bukon ni pagsarak kakataan. Bukon ni pagjakat kataan. Buko ni pag napakakata. Malaingkan bangkaw nakakadto pa mataod. Labi ulan dayaw na bang mataod. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Uno-uno na ianughara namo kanila hipag napakanila napakawajib iwan napakasunat. Sarak kawajib iwan sarak ka sunat. Zakat wajib iwan zakat sunat. Tahayan mga Tuhan, iingat mo yan to. Kauhaan tagupat ka dyan. Bukon hasin sadya. Bukon habulawan sadya. Uno-uno na ianughara kay mo sintuhan ingat. Bangaon ingat mo. Pagpaingat ka hori mo ingat. Naing kaiwanan di magpaingat. Unit kulong na nag-study, hati. Ipag murabbal ko kaniyo. Subay lang nabihainin. Inkuan niya. Na, bang niya hinang imbihad turagbos. Lamod siya rin ha mga tao. Kalasahan sin Tuhan hadunya. Iwan kalasahan sin Allah Ta'ala. Hadlaw ka na ka na. Uno pa yung sipat sumunod yan.
wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik. Piyagkakaharan nila indeng hatuha. Uno yan, kitab Allah. Aula-aula piyagkakaharan nila in Quran maha mulia. May tayad to, piyagkakaharan nila in Quran. Al-Quranu wa huwa nurun wa rahmatun wa hidayatun wa shifa. In Quran yan sahaya. Nakapo. In wayrun peng kanabihan di matungmon palawang singkaw man, tigidlo mimano siya. Unin natin sin tigidlo. Siyo si makusog siya in nakura. Tigidlo. Way pag-agaran sara, maghinang kaniya-kaniya. Way pag-agaran Tuhan, maghinang kaniya-kaniya. Di nga sababian ginisan na yung patuhanan si mga tao. Nagparain Tuhan maun kanila. Tuhanin nagpi, piarahan sila, kitab at tawasula. Piarat sayad to simbar iman. Aula-aula yung Quran. Uning Quran yan, wa nurullah. Sahaya rin nga Tuhan. Na magkakunahan na kita niyo yung sahaya rin nga Tuhan. In ilaw, amin tiap-tiap kato tayo magkakunahan na yan na. Ilawan na yung taumpa, ilawan na yung sasakatan, ilawan na yung binisbawarapan ng ilawan, ilawan na yung sumping, ilawan na yung katanta. Magkakunahan kita niyo ilaw puunan, ilaw sinatay na to. Sahaya sinatay na to. Sahaya sinakal na to. Sahaya sin hinang na to. Sahayasin pakarajaan na Tuhan tara na to iwan sin Tuhan na to. Bangkitan niyo nagkakunahan sahayahan tara na to ilaw magpaupataan kita niyo dahon na to magtimbaran na to nanakapo na to magpatta kita niyo rito ilaw yaon halait yaon bat kakunahan na to lawim pagguna na to sin sahayaring hatuan amuna imagad kita niyo ha kalam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kita yan mga tuan. Nain sila ini. Yu'minuna bima unzila ilaik. Iaagad nila. Sahayasin atay nila. Na uno pensumunod wa rahmah. Iagad nila, rahma, pagkasi iwang paglasa. Amo na yung kagunahan na to, hamasa na to ini. Misan na matawd bulawan na to. Misan na matawd intan na to. Misan na matawd kumala na to, musa na to. Bangwayro na pagkasilasa, lupas din kumala, lupas din musa, lupas din. Sa nataw na nga na hiyabo musa, hiyabo kumala, hiyabo intan, ang pen original way na lupas. Sinintan haatay mo, kumala haatay mo, musa jantung mo sa kaliway na. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Way maksud sin Allah Ta'ala ruway, nagpara siya nabi, aula-aula nabi kay napusan iban rasun, ang papapaglasahon in mano siya. Bukon papagkaluhon, bukon papagigilhon, bukon papagjangkihon. Rahma, papaglasahon. Papagulong-ulungon. Nabiyadagbot di na maingat, di na imingatin tao sin pagkasilasa. Imingat da sa pagkasilasa pagbayaran. Dahil nga sabiad tuwang way na bayad, nabiya na simasa na to ini. Ang pembar iman, impiyuhong niya bayad, impiyuhong niya tungbas,
dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala. Bangkaw kuran, dihilan kau, sin piag hinangan mo, sin kalna piatu papaghinang mo, labing kuyag mo, sin tutong basan, dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab indeng ka to tanyo magkahipa niya. Bang pagkaon, sampabiyadin sarap, pagkari mo pasimod mo, pagkari pagunggungan, o magyan. Ang pendeng Allah subhanahu wa ta'ala. Pidunya wal akhirah, anugharaan sin Allah ta'ala karayawan. Nah, bangyad tunaon, yung pagtibo, yung pagkasila sa kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, masanyang sila rihadunya, iwan masanyang sila hadlaw, wana-gana. Sabab aun na kanila nur, aun na kanila rahmah. Uno pa yan, wahidaya. Tunyog sinatay nila. Sabab tiap-tiap manusia, aun pikilan niya. Sumakawa, bang final na, madto na sila, papamando, sintuhan. Uno ba, lang nimpikilan ko ini. Inakal ko ini. Timugdan ba yaon? Timup da ba yaon nakabayaan sintuhan? Bang timup, alhamdulillah. Bang way, pakadtunin akal niya, pakadtunin pikilan niya, pa paduman, magad hapamando. Ini kaupat wasipa. Nga nakapu, magkagunahan kita niyo magada pamandu. Magkagunahan kita niyo magpauli. Magpauli sinuno. Sin sakit habaran, iwan sin sakit halawom sin jantung. Uno yung makapauli ayan, Quran. Amo na yung pangagad na tuhon, Quran. Yanalu bihi al-khairul kasir. Madawhat niya in sa taud-taud karayawa. Madawhat na sing kamatauran manusia karayawan sa jadunya. Ada punim bariman usugi wan bariman babae. Karayawan dunya iwan karayawan adlaw. Dahil nga sababian mga anak po. Magad kita niyo. Urulun ta niyo. Sandakuman haulihan niya. Bang kita niyo rin na makatupad kanila mi sandakuman haulihan. Nah. Uno pendia ita. Wassaadatu fid dunya wal akhirah. Amin sanyang kabayaan muria dunya di kau sumanyang. Sa bangsan niyang kabayaan sintuhan, pasanyangun kau hadunya iwan hadlaw akhir. Nahisyo rin na kananamhan, bari iman usugi wan bari iman babay. Tak kau mga anak po. Wallazina yu'minuna bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik. Nah, bang mabiya na tindagbus niya, yukhrijun nas minal zulumatil jahli ila nuril iman. Mig na siya day nga katigidlom harap pasaya. Mig siya rin nga kaawam, bukod siya awam mag-agam. Tayan mga tuwan. Mig siya rin nga pagduwa-ruwa. Wa min syakkin ilal yakin. Mig siya rin nga paghawal-hawal. Ano ba nilaw? Na tibutan ko yung pagsambahyang ini, tibutan ko yung pagbasa Quran ini, tibutan ko yung pagtasbih ini, at tawin tibutan ko pagkita si mga kapatta-pattaan ini. Nah. Wa minadh-dhalali ilal huda war-rasad. Mig siya rin nga kalawungan. Harap pa pamandu, iwan harap pa tutunyok sin atay, tutunyok sin kabuhi ampa niya madawhating karayawan dunya iwan karayawan adlaw akhir. Dahil nga sababian mga anak po, nagsabdain Rasul sallallahu alaihi wasallam,
Afdalukum in kamu katantanyan marayaw. Kalasahan kamu sintuhan. Nagkupur kami ban wala, kalasahan da kamu sintuhan. Siyain nagkupudi sa jihadun yan lasa, bangadlaw akhirat, aun na laong nalka, aun na sulka. Inta umangi, waliyadu billah, harap niya pa binalkat. Na, inta umarayaw, murah-murahan, panghinduan na to, bangman kita ni makalamu dataw umarayaw, harap pasul. Na nagsabdain Rasul sallallahu alaihi wasallam, ingkatan kamu manusia yan marayaw, kalasahan kamu sintuhan. Dahil nakabidda dayaw. Nakabidda dayaw. Dahil hindi dunya sambil padlaw akhirat. Dayaw niya patuhan. Bukon dayaw papagkahi. Berarti masa nato ini. Manghinakin intaw. Bang laong nariha. Barangay ni ako rin tao ganarun. Oo. Nah. Afdalukum. In nakabidda kanyo in dayaw. Wa khairukum nakabidda pa kaniyong dayaw, iwan kamu pa en sa rayaw-rayaw. Dua. Afdalukum wa khairukum. Nakabidda kamu, iwan kamu marayaw. May ta, di kamu madto pamangi. Hinda siyo sila yan. Ashabul Quran. Ahlul Quran. Amoy miyamagad hapamando sing Quran. Man ta'allama al-Quran wa allama. Nawede ni kaagad mo Quran. Ingat ta. Matao da masa nato ini di imingat sing Quran. Atawa misan imingat dia karun. Na inna kabidda. Iwan sa rayaw-rayaw. Man ta'allama al-Quran wa allam. Ingat niya. Nakapaingat siya. Wa tamassaka biha. Iwan iyammalan niya. Imparman sintuhan. Indaakan iwan sila. Mga anak po. Amat din sifat si mga bariman. Wabil akhirati hum yuqinun. Tiyanto nila. Way paghawal-hawang, biada sim panagnaan. Way dunya. Harap katantan padlaw akhirat. Imma ilal jannah wa imma ilal nar. Impag-iigday diya dunya. Harap pakubol. Bang di mayaw ro na kubol, dumayaw na siya, bang kumangi na. Ada kala panalka, walihadu billah, ada kala. Ay, ikaw magduwar wa simbihan dagbus. Kan nala marayaw, dungdungi marayaw, bang hauno kaurunahan. Ay, ikaw magkabtangan, biyasin magkakabtangan. Baya na lang niya, sintuhan, bang niya ako hauno pa uno. Piarahan kau sulat. Piarahan kau nabi. Piarahan kau walning. Aun alamat siwi-siwi, aun alamat dakula. Na. Uno pembiyayta sinallahu subhanahu wa ta'ala riya ayat ini. Way sila naghawal-hawal. Piyagsaddihan nila nadlawa. Bukun yung pagsaddihan dunya, yung pagsaddihan nila adlaw akhirat. In dunya labayan sadya. Tayan mga tuan. Na parman sinallahu ta'ala, ulaika ala hudan min rabbihim. Yung mga silayad to, yung mga tao tanto miyakad to. Miyakad to da pamandu, di sila himinang sinhinang bukun kabayaan sinallahu ta'ala. Di sila himinang sinhinang kabayaan nila. Naginang maning tao sinhinang kabayaan nila.
Dia si Yahudi ban si Nagulal ni Yahudi sila marayaw. Naggulal ni Nasara sila marayaw. Aturan yun hinang nila masa na ito. Hinang si Yahudi. Iwan sin hinang si Nasara. Iwan sin miyakad kanila. Dahil nga sabab yan, imbar iman. Usog iwan bar iman babae. Sa kawa niya mas sa sinsuratul Fatiha katumtuman ni mulka sintuha. Kanda siyo ghairil maghdub bi alaihim waladhdallin. Imya manaw adunya ini katan pekerjaan pemerintah pagdagang pagkaon pakaian katantan sila sarawa imbar iman di nila maabi-abi. Ulaika ala hudam min rabbihim. In sila yan parman sinallahu ta'ala amin nagsisipat marayaw. Ala hudan min rabbihim. Di sila mig di nga pamandu kabayaan sintuhan. Lagguon nila in kabayaan sintuhan. Buko nila lagguon nila kabayaan nila. Ba't bang kau naglago simbaran mo? Nagpusba kau simbaran mo? Aun pamarayaw rin kayo. Iwan aun tubtuan mo. Ampain Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, insipat simbar iman, impamung nila sa taud-taud, alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkatan pupuji-pujihan, intu pun da pujihun, Allah ta'ala. Intu pun dalagguun Allah subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, amod timjay takatutan niyo, sin Allah subhanahu wa ta'ala, inhinang nila ala hudan mustaqim. Harap nila pahinang maraya. Da, duhulan sin ayat, ulaika humul muflihun. Sila na ni mga tao nagparuntungan hakabuhi, nagparuntungan hakamatay, nagparuntungan hahinang. Insang bahayang niya untung. Way kelamuran riya, way kelamuran takabur, way kelamuran sing kabayaan niya. Bukun niya palunas sala, bukun niya tunas sala sa ikamatus sala. Bukun maghinang siya sambahayang. Bukun madto siya papagsambahayang sa hitunay niya ing kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala parman sintuhan ulaika ala hudan min rabbihim. Sifat nila ito nasabot. Di sila tuod mutas. Dahil haran mabuntol, dahil nga pamandu, uno-uno na yung dumatong kanila. Uno-uno na kahalan dumatong kanila. Di sila mamung pangkal pabaran nila tuju papagkahin nila. Di sila mamung pangkal pabaran nila tuju patuhan nila. In pamung nila inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. O Tuhan na mo, ing kami ipon mo, ing kami magadsing kabayaan mo, ing kami muy damaun kay mo. Ing kami magadsing kabayaan mo. Amod tim pamung nila. Imbo kun bar iman ginis babara pa na inilapan. Imbar iman harap nila madto. Ing kami ni utuan na mo ipon mo. Magad kami sing kabayaan mo. Maglilla kami sing piaratong muka mo. Amo yan mga anak apo. Aula-aula yari kita ni Hamasa. Tatandasan sa lagu-lagu. Imbar iman usog, imbar iman babae. Ulaika humul muflihun. Hakatan hinang nila untung. Pagdagang-dagang nila naguuntong. Naguuntong hadarangan. Naguuntong miya kadasara. Naguuntong ha waktu. Naguuntong ha sangsa. Di sila min dari nga kabayaan sintuha. Di sila siminguda Yahudi man Nasara. Ini karun nila sadya.
kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nauno yan mga tuan, an yajtahida fil hasanah. Nagtuyo sila magad pamarayaw, nagtuyo man sila marayaw. Allah subhanahu wa ta'ala pindahon in kahunit pakaluhay. Nawang nato naagadim biyad turagbus, di nato maagading kabayaan nato, sakawa apa atalkala iagad nato impamando dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Misan nakalanggal kita niyo kahunit, insya Allah subhanahu wa ta'ala, paluhayon nakato taniyo simahasut simahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala, habang mayan in kita niyo magtaayon, uuhon na to, inatay na to, uuhon na to, impito ang gautabaran na to, pataalukon na to, pa biyayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, piag-agaran sin nakauna, amura in pag-agaran sin masanato ini. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wa an yaj'alana minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana nas'aluka imanan sadiqa wa yaqinan laysa ba'dahu kufrun nanalu biha syarafa karamatika fid dini wad dunya wal fawza bil jannah wan najata minan nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.